Hei, mina olen Joosep ja tere tulemas minu uude kanalile, siis Joosep teeb asju. Ja see kord, mis ma teen, ma siis joonistan paar asja. Ma küsisin oma sõpradelt, et anku mulle üks loom ja üks element. Ja siis ma joonistan selle. Nii et ma kahed sõbrad küsisin, vaatame, kas ma suudan kaks asja valmis joonistada. Aga hakkame pihta siis. No nii, esimene asi siis, mis me joonistame, vaal ja elekter. Et ma ei tea täpselt, kuidas seda teha, aga proovime kuidagi, on ju. Ja siis ei tea, siis mul on siuke drawing tablet ja eks me siin hakkame siis vaikselt neid asju joonistama. Et vaal ja elekter, elektri vaal. Ma olen varem niuksid asju teinud, et ma olen öelnud oma sõpradele, et anke mulle mingi loom ja mingi element ja siis ma üritan selle asja teha. Ja siuksed Pokemonilukud asjad on valmistunud, aga vaal ja elekter, nii. Kuidas me seda asja võiks teha siin? Vaal on siuke suur imetaja. Siuke on vaal. Vaal, see on natuke paks pen mul, aga no käika. Ja no, ma ei ole väga harjunud tegelikult seda tabletit kasutama veel, et see on mul suht lühikest aega olnud ja tegelikult ma ei ole selle kasutamisel väga hea veel. Nii, mingi sketch on valmis, on ju. Nii, eraser. Kustutame siit natuke ära. Ja siis paneme ikka ne reiseri peale, pen mode. Ja siis siin on saba. Vaaladel on mingi suur saba. Neil on uimek ka minu mõelest. Aga kuna ta on elektrivaal, siis teeme niimoodi, et uimed oleks siuksed välgukujulised. Nii, siin on üks uim, on ju. Nii. Ja siis see tuleks niimoodi. Nii, üks uim. Välgukujuline. Noh, tundub suht kalamoodi juba, aga et ta kindlasti vaal ka on. Ja siis tavaliselt vaaladel oli see auk siin üleval, kus nad vett välja lasevad. Aga see vaal ei lase vett välja, see vaal laseb puhast elektrit välja. Et teeme siia elektri, on ja. Või äkki see on vesi, mis on elektriga kokku pandud. Igatahes, niimoodi. Ja tavaliselt vähemalt multikates on vaaladel mingi päris suur siuke lõust siuke ja niimoodi ja äkki see vaal ei ole isegi nagu mingi loom, vaid see on nagu siuke sentient, et ta nagu oskab rääkida ja asju, aga ta on telepaatiline ka, noh, ta on elektor, on ja ta on siis kaks silma ka. Oi, vaata, kui nunnu vaal juba. Nii, ja saba on tal ka muidugi, see on ka siuke elektriline saba, et siis kui mingid haidu ja asjad üritavad teda rünnata, siis ta paneb sabast elektrit välja. Nii, ja siis ta ujub niimoodi. Muidugi uimetega ta siis lükkab ennast edasi veesees. Uimed annavad ka elektriku vaja. Ja tal oleks tegelikult midagi veel vaja. See on siis stepsli auk. Teeme siia kaks auku ka. Nii, üks auk, teine auk. See on siis stepsli auk. Ja siis saab oma asju, tuukrid, laevad oma equipmenti selle elektrivaalaga. Ja, et see on siis elektrivaal. Võibolla teeme talle mingi mustri ka. See mustri küll ei kõlba praegu. Nii, ja ongi vaal valmis. Et see on siis esimene joonistus, vaal ja elekter. Nii, nüüd me oleme vaalaga ühel pool ja siis see teine asi, mis ma sain, oli orav ja vask. Aga oravat on suht raske joonistada, et eriti vask oravat. Kas ta on siis nagu mingi Iron Man, mul on tunne. Et ta on nagu vasest üle, nii. Teeme siis siukse Iron Man orava. Nii, oravatel on suured kõrvad, on ju. Ja siis tal on siuke lõust, on ju. See näeb välja peaaegu nagu jänes juba. Ei, aga uskuge mind, see on odav. See on odav. Need käes hoidmised on alati kõige raskemad. Nii, võtame talle käbi ka kätte. See on vask käbi, mis tal käes on siin. Ja siis see näeb tegelikult suht creepy välja isegi. See odav. Nii, ja siis tal on nagu jalad ka. Ma arvan, et see ei tule väga hästi. See ei näe üldse orava moodi välja isegi. Aga noh, kõik oravad ei peagi oravate moodi välja nägema ju. Nii. Aga noh, oravad ja jänesed, noh. Võibolla ma tegin natuke liiga suured kõrvad talle.
Tegelikult anname talle ilusad ümmargused silmad. Okei, see tegi ta veel hullemaks. Anname glare spoti ka talle. Ah, see tegi veel hullemaks. Nüüd ta näeb veel creepim välja, kui ta ennem nägi. Noh, igatahes proovime nii teha. Nii, see jalg lõpeb ka tal kuskil ära. Võt nii, vass korav. Aga ta ei ole väga karvane, sellepärast, et ta peaks vasest olema. Nii, kuidas me ta vaseks teeme? Ta peaks... äkki tal on vasest armor seljas. Paneme talle siis armori selga. Nii, see on üks plaat, armori plaat. Siit tuleb teine armori plaat. Nii. Oh, näed! Enam ei näegi nii kriipi välja. Et vass korav. Ta on põlvekaitsmed ka muidugi. Nii, nii. Äkki ta sabal oleks ka vaja... oleks vaja ka mingit armorit. Või, ma ei tea, kuidas seda vaseks teha. Ah, ma tean. Ma teen talle lihtsalt ühe siis üks vedru siia ümber. Vask vedru. Ja muidugi, kuna vask on siuke hea materjal, millest tehakse juhtmeid, igasuguseid soojuskandmise asju, siis tal on võimed, et ta suudab elektrit edasi kanda ja soojust ja värki. Et need on siis tema võimed ja siis see lõpeb siin. Keegi lihtsalt keris natukene seda vaske talle ümber saba ja arvas, et noh, see käib armorina küll on ja. Et see ei ole nagu üldse imelik tegelikult. Nii? Nii. Korras. Olemas. No, ta täiesti vasest võibolla ei ole, aga ma ütleks, et käib küll. Ma teen siia nagu siukse kinnipanemiskohad ka. Võt. Nii, vask orav on olemas. Oma vasest käbiga. Muidugi käbi loopimine on tal põhiasi, mida ta teeb oma vasksusega. Ja tal on mingi vask turvis ka sinal. Võt nii, vask orav olemas. Ma loodan, et see on küllalt hea nüüd. No siukse pildid tulid siis see kord. Kui te tahate veel siukse kraami näha, siis kirjutage kommentaaridesse, et mis asju ma võiks joonistada, mida tobedam see asi on, seda parem. Ja siis ma üritan järgmine kord joonistada midagi muud. Ja näeme võrgus!